Horas marihita sa luhutna. Parsiajaran manugot ari Sabat 6 Agustus 2022. Madukdukku dosaki. Dihatabatakon parhobas ni dalihan na dulu advensian buku rapor debata di si torang ari na sinurat ni Ellen G. White. Ayatna tersurat di Pesalmen 70 ayat 5. Ay di salpuya kadosaki do uluku madukduk hudo akka huhilala songon sibuanon na dukduk situtu. Molo sibolis madokon iya ho ima sahalak perdusa jaladang adong pangaropan majalo pasu-pasu siya di bata dok matu ibana iya Kristus rotu portibion laho paluahon halak perdosa. Dang adong si pujio dihita tu di bata alay pangiduan na tapangiduhon saunari nang si saliling-liling na padohat ta di bagasan na somargogo gabi mabayin huwaso panubuson na gabi sada si hapor luhonoton. Mabolokon parange na manarihod diri sa diri hita boy manatap tu silang di Golgota jala madok ahuro dang manyup agia aha alay holan marsigat tung tu silang mi. Sibulis dang boy manyupi hala na matei di goloman ni tangan na molo anak ni debata maju na sida mula mangulu. Ibana dang boy manyupi di bagasan na matian ni pertodion sa halak na di bagasan hapor siyaon majalo huwaso hata ni Kristus. Tuhan madok tu sudijol manamate di bagasan dosa. Hehe maho hamu namudum jala hehe masian tonga-tonga ni namate. Hatai hata si saliling-liling na. Molo tajalo hatai gabi dapotan haluaw mahita. Alfa dan Omega jili 5 halaman 332 sahatu 342. Songod dia pe pernialamamu ditiki na musalpu tung pe ho madili sa onarion molo ho ro tu Jesus di bagasan hagaleomu nagale dang margogo jala madili si paluat ta nago holongin na ikon madapoton ho jala makobat ho jala mangabiton ulos hasitongan na duho tua mata ibana paadupok kita marhiti mamaheho baju nabotar ima parangena laho tu haporluota ibana mangidu tu adopan ni debata ahununga manulu inganan ni pardosa unang manian anak nasopatuon ditatapo alay auma ujui sibulis marsura gugu menuntut todita mapersalahon hita ala ni dosa jala madok hita naung pinolgakna mudar ni Kristus mangudihon hita marhiti huwaso na marhagugu obbolon. Khotbah di atas bukit halaman 10. Oma sahat ni persejarah di hita manugot ni Arion Mauliate.